Miss Grand Bolivia เอ้าไม่เห็นรูปเหรอ Natural mirror of Bolivia. The Sala de Uyuni is a wonderful space. It is an extension of white earth where the salt crystals shine. The sunlight creates an image of infinity. เธอฉันลืมกดโกไลฟ์อันนี้สาบานจริงๆกูนั่งพูดตั้งนานนั่งพูดตั้งนานถามบอกขนมออสเตรเลียบ้านขนมใช่ไหมที่เป็นปะการังก็ไม่มีคนตอบพอมาปุ๊บแองโกลาก็ไม่มีคนตอบนี่บอกประเทศอะไรเบลารุสไม่ใช่อะไรเมื่อกี้ที่มีแดงๆอยู่บนหัวบอกมาแถวประตูน้ำมาซื้อแถวประตูน้ำก็ไม่มีคนตอบแล้วสต็อกนกสต็อกจากประเทศบนในเบลารุสหรืออะไรสักอย่างที่มันเป็นปีกขาวๆเมื่อกี้นกอ่ะนี่อธิบายว่าเนี่ยนกรู้ไหมว่านกอันเนี้ยมันเป็นนกชนิดที่แบบว่าชอบโยนลูกออกจากรังแบบบ่อยที่สุดเลยนะแล้วแต่อารมณ์เป็นนกอินดี้ก็ไม่มีคนตอบกู Flamingos symbolizes more than elegance. They represent unity, beauty, and romance. แล้วเตชะทัศน์แล้วเมื่อกี้เตชะทัศน์บอกว่ามาช้านี่ถ้าเกิดเรามาสายจริงๆเราก็คงไม่เห็นแชทเก่าๆหรอกเราเห็นหมดเลยเว้ยส้มมาคนแรกเตชะทัศน์บอกว่ามาช้านี่ก็เลยบอกว่ามาช้าดีกว่ามาริมาสักพักพิมมาเตชะทัศน์พิมมาบอกว่าสรุปไม่มานี่ก็เลยนี่ก็รับมุกไงรับมุกแบบรับมารับกลับอะไรอย่างงี้สรุปไม่มาก็คิดว่าสักพักนึงบอกคนไลฟ์ตายแล้วนี่ก็เลยดูอีกทีว่าเอ้ากูละกดไลฟ์หรือยังวะสรุปก็ยังไม่กดก็นั่นแหละตามนั้นมาถึงก็วีนเลยวีนตัวเองจ้าวีนตัวเองMiss Grand Brazilไม่ตอบว่าน่าจะเอ้าอันนี้หัวว่างเนาะอ๋อนางใส่หน้ากากไม่ได้ไปเรื่อยจ้าพูดจริงๆจ้าเนี่ยจะบอกว่าอย่าโกหกอย่าหัดเป็นคนตอหลุดตอแหลเพราะเวลาพูดจริงมามันจะไม่มีคนเชื่อแบบเนี้ยเห็นอะไรก็เล่นไปหมดพอเราพูดจริงปุ๊บเชื่อไหมถ้ามีคนบอกว่าฉันตายนะคนในแชทนั่งหัวเราะนั่งขำแบบตายจริงๆอ่ะอ๋อบอกสายค่ะสายบอกสายก็บอกไปแล้วว่าสายแต่ตอนที่บอกนะยังไม่ได้ไลฟ์นี่บอกว่าขอโทษนะยังไม่ได้เตรียมตัวเลยขออันนี้แป๊บนึงเซตโปรแกรมแป๊บนึงนะวันนี้มาสายขอโทษแต่ไม่ได้กดไลฟ์In addition, this national costume shows the outline of Siklo and displays the color of the Cambodia flag ทำไมเม้นหายอะไรเอ่ย of Keba Khmer and contemporary art, which makes this costume look even more vibrant and wonderful. เราจะให้เราโกหกว่าก็ไม่ได้ล่ะเราก็พูดความจริงอย่างน้อยก็มีคนขับใช่ไหมอย่างน้อยก็มีคนขับ Miss Grand Canada ดีแค่ไหนแล้วเขาไม่แบบว่าโยมันตายแล้วนะแล้วทุกคนก็แบบ Parliament Hill and its beautiful neo-Gothic and beautiful art อันนั้นน่าแบบน่าเป็นห่วงควรจะพิจารณาตัวเองไม่ว่าจะตายจะเกิดจะอะไรก็ตามคนไม่ได้สนใจ holding a commanding presence over the river below Miss Grand Canada อยากอะไรครับสวัสดีครับบาร์บี้ยังไม่ได้สวัสดีนะเมื่อกี้สวัสดีไปแล้วแต่ว่าลืมกดไลค์เดี๋ยวเราสวัสดีเลยพร้อมๆเลยแล้วกัน Miss Grand Chile The Quintrala in a colonial era dress with beautiful crystals and beading and a mix of fabrics such as organza นี่มันชุดอินดี้ไม่ใช่หรอ
Queen Trala. She was the most powerful woman in Chile during the 17th century. A very rich landowner and possessor of incomparable beauty. She was nicknamed La Queen Trala for her flaming red hair. Considered a feminist icon for her personality and for breaking with the terrible patriarchy of the colonial era. Miss Grand Chile. Miss Grand Colombia. The hummingbird of life and love. This playful, sweet bird represents our queen because, as she says, what you enjoy gives joy. And in some cultures, it represents the soul of a loved one who passed away, like her father did in 2022. He is always now present in her path. Hummingbirds can be found in the mountains where she was born. It has the color of the green Colombian emeralds, and it seems to change colors just like crystals. Seeing a hummingbird signals that challenging times are over and healing can begin. They are an inspiring sign of hope, femininity, inner strength, and freedom. Miss Grand Colombia. Miss Grand Costa Rica. Crystal waves. Within Costa Rican culture resides an unparalleled treasure: water, the source of life, the axis of sustainability, and the origin of nature wonders that embrace Costa Rica within its identity. In this context emerges crystal waves. มันก็มีเขาก็ทำดีที่สุดของเขานั่นแหละมันก็มีปีปังปีไม่ปังบ้างจะให้ปังทุกปีก็ขนาดยูนิเวิร์สเขายังนี่เลย A tangible reminder of the urgent need to safeguard the purity of water, which is the source of life and essence in Costa Rica and the planet. Miss Grand Costa Rica. Miss Grand Cuba, the pearl of the Caribbean. It holds deep meaning for the Cuban people. It symbolizes their cherished homeland, Cuba, often referred as the pearl of the Caribbean. ไลลาระวังโดนด่านะ ระวังโดนด่านะ ถ้าสมมติเขาอยู่ที่แบบว่าคิวบาโคลัมเบียแล้วถามว่าไทยแลนด์ไปยังไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษหรอ A dazzling emblem of harmony and individuality. It represents the nation's unique blend of history, traditions, and the lush landscapes that make Cuba a precious gem in the Caribbean. Miss Grand Cuba. Miss Grand Czech Republic. Bohemian Lion. The lion is the animal that represents the Czech Republic's coat of arms. A majestic lion represents the strong power and sovereignty of the country. The two tails signify the lion's role แล้วพัดคืออะไรวะพัดมันเหมือนปลาเนาะมันเหมือนปลาที่เป็นขี้ปลา As one of the youngest contestants ปีนี้พี่ carries the tails projecting her young age, but also her ไม่มีลูก confidence สาว and เลยอ่ะ certainty of มิ every สแกรนด์ปีนี้ไม่มีลูกสาวเลย Miss Grand Czech Republic. Miss Grand Denmark. The Little Mermaid. The costume is inspired by the famous fairy tale about The Little Mermaid by Danish author Hans Christian Andersen. The story is about a mermaid who is willing to give up everything to be with the human prince she loves. Miss Grand Denmark. เด่นมากเหมือนแมงจิมมี่ชอบดีไซน์จองอะไรเอ่ย Miss Grand Dominican Republic. El Barrancolli. โอ้โหปีกอะเธอแล้วคือขนนกเขาก็มีขนนกก็มีเยอะแยะเลยนะแล้วทำไมใช้อันนี้วะ The green suit with small red parts represents its plumage. เอาจริงๆนะไม่ต้องเอาปีกมาก็สวยแล้วเนี่ยชุดเนี้ย
ปีกมันทำให้ดูไม่สวยอ่ะมันเป็นแบบ With this suit, we call on everyone to preserve our endemic birds and continue caring for our flora of our country. Miss Grand Dominican Republic. Miss Grand Ecuador, Goddess of Fertility.National costume that represents an ancestral goddess of fertility is a creation by Wenceslao Munoz that fuses the exuberance of nature with the cultural richness of a prosperous and fruitful country, adored with thousands of feathers. เธอมันชุดเป่าบุญจิ้นนะเนี่ย Seeds are entwined that symbolize the circle of life and the abundance that God grants.The multicolored tassels that decorate the suit are an artistic mosaic representing the diversity, joy, and vitality of the land and its people. She is an incarnation of Mother Earth, a living manifestation of generosity and fertility. Her presence is a celebration of the unity between humanity and the earth. She is Andrea Ojeda, Miss Grand Ecuador.Miss Grand Egypt, Era Queen Hatshepsut, the great royal wife of Pharaoh Thutmose Destiny of Egypt, ruling first as regent and then as queen. Miss Grand Egypt. เฮ้ย อ๋อเจนี้เป็นรีบๆอยู่นะเลิศเอาตัดเถอะMiss Grand El Salvador, Indio Atlacat.El Salvador national costume is inspired by Atlacat, who led the indigenous people into battles with his bow and arrow against the Spanish invasion by Pedro de Alvarado. The name comes from Atlacat, from the Nahuatl language, and means human being of water. To this day, this heroism remains alive in the oral tradition.Key domains occupied a large part of the current territory, El Salvador. Miss Grand El Salvador. Miss Grand France. Jeanne d'Arc. Freedom, equality, and fraternity. Values of the French Republic.Represented in the first feminist woman, Juana de Arco. เธอว่านางจะเปิดชุดออกไหม Who was killed at the stake after being accused of being a witch. เปิดออกจริงๆด้วยดูไม่ออกเลยนะเนี่ย With angels and saints. สวัสดีครับเพนนี Then she was beatified and canonized by the same Catholic Church that accused her of witchcraft.เอาจริงๆนะไม่ต้องมีขนข้างหลังก็สวยแล้วทำไมอ่ะคืออะไรวะคืออะไรหรอทำไมมีเสียงเฮวะเธอฟ้องสวยอยู่นะ Miss Grand Germany The Dirndl is not a dress like any other. It stands for the love of tradition, for customs and very special attitude to life. And every woman looks good in it. So it's no wonder that the Dirndl is so popular in the German tradition. The term Dirndl is derived from the term มีรวมไปแล้วอ๋อเหรอ This was the สวัสดีครับ name โฟน given in the 19th century to the maids ถ้าถอด who อีกจะ worked ช็อก on the farms in Bavaria and Austria.Their typical work garb looks like this. Over the shirt came the Lieblingsone. This we know today as the Dirndl dress. An apron was worn over the dress, which had little to do with the noble models of today.
Miss Grand Germany, Miss Grand Ghana, Aitoro, Fire Goddess. This national costume represents the beginning of freedom in Ghana. Its inspiration was drawn from the passion and fire found in the life of the founding father and first president of Ghana, Dr. Kwame Nkrumah, the man who fought for our independence as a nation from colonial rule. He was the one who changed the country's name from Gold Coast to Ghana, which means Warrior King, depicting how strong we are as a people and the strength needed for our future. The representation of the kente cloth also signifies togetherness and unity as a nation. Miss Grand Ghana. จิมมี่วาดเองเลยนะเนี่ย Miss Grand Gibraltar, the Rock of Gibraltar. Just like the rock itself, the Gibraltarian Celine tomentosa flower can be found nowhere else on earth, a testament to the distinctiveness of my tiny territory of Gibraltar. Its vibrant purple blooms mirror our resilience and pride, embodying the remarkable spirits and set up apart on the world stage. Just as there is no place quite like Gibraltar, there is no flower quite like the Celine tomentosa. Miss Grand Gibraltar.อยากดูชุดอยากเห็นแบบชุดกรุงเทพอะไรเงี้ยแบบรายละเอียดสวยๆอะไรเงี้ยเนาะ This Fakioni costume originates in Western Crete. Hurras Fakion is famous as one of the centers of resistance against the occupying forces of both the Venetians and the Turks. The impenetrable white mountains to the north combined with the rocky beaches on the หิน south ตาหินยายโอ help เค the locals fight เพิ่มชอบ off ภาคแบบไหน all เสียงแบบนี้กับ invaders. สด The woman's costume represents the graceful, proud women of Crete เสียงแบบนี้กับสดยังไงเอ่ย who are both strong and powerful. The vest is hand embroidered with traditional designs rooted in Cretan history and แบบ nature. ไปยืนภาคอยู่ตรงไมค์อะนะไอ้ยตรงเวที And อะ the นะ spiral, spara. The skirt is made of brocade. ชอบแบบนี้มากกว่า Miss ว่ะ Grand Greece. เอาจริงๆอ่ะมันไม่ได้ซีเรียสว่าจะ Miss Grand Guatemala. ไม่ได้ซีเรียสว่าจะภาคแบบนี้หรือไปตรงไปยืนบนเวทีแต่ว่าถ้าเสียงมันโอเคอ่ะเอาจริงๆถ้าเสียงแบบนี้แล้วมีคนยืนอยู่ตรงเวทีก็ไม่ติดนะ A symbolic ขอแค่เสียงแบบชัด representation โอเค of the Spanish conquistadors' arrival in the 16th century. Combine Spanish and indigenous elements in attire to showcase the cultural fusion of that era. The dance movements vividly recount the อ๋อนี่เขาเซฟไว้แล้วเหรอ conflicts อ๋อ and นี่ ultimate เปิดชอบแบบพูดสด between ถ้างั้นชอบแบบพูดสด conquistadors and indigenous communities. เวที Encapsulating ปีนี้เป็นไง Guatemala's rich history and cultural diversity. It serves as a powerful เห็น tribute ไอ้ to นี่ the นี่ nation's roots. เห็นเขาปล่อยรูปไอ้วิดีโอเวทีรอบไฟนอลมานี่อลังการอยู่นะ เพราะว่าของมิสแกรนด์เวียดนามเขาก็ทำเวทีสวยมากอยู่แล้วเขาคงใช้แนวเดียวกันนะคิดว่านะอันนี้ This national costume นกน้อย shows that we can shine through the dark นกน้อยอุไรพรไงสู้ไม่ได้อยู่แล้วอินโดเข้าช้างมาเธอ from the palm tree, a plant that thrives in challenging conditions, symbolizes the resilience of the nation in this unprecedented crisis that Haiti is facing. The unity of all citizens, regardless of their social, class, origin or religion, is necessary to overcome these trials because it's in togetherness that our strength lies. Miss Grand Haiti. Miss Grand Honduras.
the treasures of the Virgin of Soyapa, Queen of Honduras. Queen of Honduras since 1747. The Queen of Soyapa has become the miraculous lady of Honduras. The national costume is inspired by all the eras ก็คงประมาณนี้แหละ Basilica. โปรดักชันเนี่ยคงประมาณนี้อาจจะเล็กกว่าแต่ว่าคิดว่าเรื่องแสงไฟเรื่องมุมกล้องอ่ะคิดว่าเขาก็เอาอยู่อ่ะไม่ได้คาดหวังความใหญ่อลังการเวทีมากมายของ MU ขอแบบถ่ายทอดสดให้กูได้ดูชัดๆดีๆกับแสงแล้วก็มุมกล้องดีๆแค่นั้นแหละไม่ต้องใหญ่มากหรอกเวทีอ่ะ Miss Grand Honduras Miss Grand Hong Kong Hanfu The neon flower is the iconic flower seen on the Hong Kong flag, proudly lighting up Hong Kong's miraculous emergence and into the limelight of international commerce at the crossroad of the world. ปีนี้ออกไหมออมทุกเวทีค่ะปีนี้ A symbol of authentic Chinese culture, reflecting Confucian scholars' aspirations towards rituals, music, มีอันนี้ไม่ออมมิสเตอร์อินเตอร์เธอมิสเตอร์อินเตอร์เฟส2อ่ะของฟิลิปปินส์เขาก็ประกวดอยู่นะมีคนประกวด20คนสเปนก็คงมงอ่ะเครื่องจ่ายเงินดวลหรือยังดวลไลน์อุ๊ยอันนี้เลิศจัง National costume represents the festival of Diwali. During Diwali, homes are adorned with oil lamps and colorful decorations.Fireworks illuminate the night sky, symbolizing the victory of light and knowledge. Diwali fosters a sense of unity, joy, ยิ่งใกล้วันยิ่งสวยขึ้น The อ๋อมีคน costume ล้มใช่ไหม sari represents the Indian women. Women in India are signified as the Lakshmi of house, who brings prosperity to the home.In Diwali, Indians worship goddess Lakshmi and Lord Ganesha, who are the lords of prosperity and wealth. Miss Grand India. ใช่ครับแกนใช้กราฟิกเจ้าเดิมนะออกแนวจากกลคอนเสิร์ตผู้ชายอ๋อThe goddess of the sun costume embodies a profound connection แนวนี่หรอ between แนว human culture and the world. เขาเรียกอะไรงานเลฟ It เหรอ serves วันนี้ as สวย a อยู่นะ reminder of our desire to personify and celebrate the forces of nature. The sun, as the central star of our solar system, symbolizes not only warmth and light, but also life, energy, and enlightenment.Designed by world renowned จดอินโดด้วย designer อิน from เดียอินโด Indonesia, อันนี้ชุดนะ Rinaldi ชุดนะคะ United. ชุด This costume serves a timeless reminder of the profound interplay between human, nature, and spirits. Miss Grand Indonesia. อินโดอินเดีย Miss Grand Ireland. The pot of gold at the end of the rainbow.In celebration of Ireland's rich culture and LGBTQ+ empowerment, this costume is inspired by the iconic symbol, เซนต์แพทริก pot นะ of gold at the end of the rainbow. Miss Grand Ireland plans to be the first openly LGBTQ+ Miss Grand International. คือได้ยินคำว่า LGBT คนก็กรี๊ดหรอหรือยังไงอะ Inclusivity and equality.The rainbow signifies hope, the pot of gold, and dreams realized, dedicated to those overcoming adversity. This costume sparks hope around the world. There is no limit to Irish luck. Miss Grand Ireland. Miss Grand Italy. Goddess of Peace.This dress represents the Catholic Church as a pillar of Italian culture. Its feathers are the speed with which religion has spread throughout the world. The color red is the blood shed by faith. The color black
is the pain of all wars caused by the religious conflicts. The censers that she has in her hands are the redemption to open the path to God, sending a message of peace and forgiveness throughout the world. Because despite the different religions and cultures, we are all equal. Miss Grand Italy. Miss Grand Japan. Samurai. The national costume is inspired by Samurai Warrior. This samurai is now ready to impress because she has a surprise as she turned into a cyber warrior, ready to battle and to get the prize. Miss Grand Japan. เป็นพรีเซนต์แบบว่าเก๊ๆกังๆอ่ะ Miss Grand Korea สวัสดีค่ะเซราฟินเปลี่ยนชื่อเหอะที่เรียกยาก has long been called the white people because they enjoy wearing white clothes. Commoners wore white clothing and royal families wore white clothing with colors that represent their identity. The costumes represent the royal family's costumes only with white clothes, a symbolic color of Korea. It is a design that expresses the identity of the white people and the dignity of the royal family by putting a golden pattern symbolizing the royal family in the white coat. Miss Grand Korea อยากคาถานารูโตะนะคาถานารูโตะคือโดนลิขสิทธิ์นะจ๊ะ Miss Grand Kosovo โอ้ย Kosovo's flag colors motif on drape effect bodies on royal blue mini dress with detachable gold volumes on pleated latex cape. Miss Grand Kosovo. อยากร้องไห้มาเรียบๆแต่สวยนะกาวนี่โคโซโวเรียบกว่าสวยไหมล่ะ Miss Grand Laos Queen of Laos The concept of the dress เธออันนี้คือเครื่องรางของขลังกันผีปอบนะ such as fabric patterns and various cultures to design a national costume. Miss Grand Laos ไอ้ที่นางถืออ่ะคือเป็นแบบว่าเอาไว้กันผีปอบผีแม่ไม้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนมีแถวบ้าน Miss Grand Malaysia Bunga Telo Amas Malaysia is renowned for its captivating Malay wedding traditions. Bunga Telo Amas gold egg flowers are typically offered as wedding gifts and as tokens of appreciation for guests. These Bunga Telo Amas are consistently used in Malay wedding ceremonies. With the arrangement of these flowers usually placed on a golden tray. They also come in many different arrangements and unique designs to make the golden egg flowers look more interesting. เป็นคนลาวเหรอใช่จ้าเป็นคนลาวมีเชื้อลาวค่ะมีเชื้อลาวด้วยจ้าเป็นคนร้อยเอ็ดนะแต่ว่าอัน Mexico God of Death The deity of the hunt Mixcoatl among the major Aztec gods has quite a complex history in mythic storytelling. This has to do in part with the shared origins of Mixcoatl, who was also known as Camachli and was revered in early and contemporary Mesoamerican cultures such as the Otomi, Chichimeca, and Toltec.
Most of these cultures, along with the Aztecs, also tended to ใช่จ้า associate คน the ร้อยเอ็ด Lord of the Hunt with the Milky Way, the stars, and the heavens. Miss Grand Mexico. Miss Grand Myanmar. Glowing light in the land of civilization. เปลี่ยนกล้องเหรอ Burma ทำ is ไม a country กล้อง with เดิมจ้า outstanding art and culture. Whether it's the place, tradition, way of life, dress, and another thing is the Burmese peacock coin. So we created อันนี้ this ชุดไอ้นี่ outfit to convey the prosperity of Burma more than just the national ร้อยเอ็ด costume. อำเภออย่าง But it is the heart ร้อยเอ็ด of อยู่ the ไหน people in Burma who intended to make this outfit จริงๆอ่ะ for the Miss อยู่ Grand อำเภอเมือง stage. ค่ะแต่ว่า The details of หลังจาก this ที่ outfit ย้ายออกมา are จากร้อยเอ็ดแล้วก็ multi-technical ยังมี and บ้านยาย decorated with various บ้านยายที่จ accessories ตุรพัก and ษ์พิมาน crystals. ไม่มีบ้านที่ At the ใน back อำเภอ of เมือง dress, แต่ว่าตอนที่เรียนอยู่ we อยู่อำเภอ have เมือง created Burmese patterns for the whole world to see, combining Burmese with มาริมาชุด internationalism มาริมา perfectly. Miss Grand Myanmar. Miss Grand Nepal. Sita's Serenity, Mithila Artistry Unveiled. It's Nepal's หน้าอก national ปลอม costume มาแล้ว for จ้า Miss Grand International. นมปลอมมา A แล้ว vibrant embodiment of Goddess Sita, a symbol of peace, love, and kindness. It pays homage to Chanakpa's rich culture, known as Mithila อันนี้ชุดสง art, กรานต์เหรอ representing the intricate details of the region. สวัสดีค่ะลิซาเบธจ้า Sita, คนไทย revered ทำชุด as นี้ Nepal's daughter, มีความรู้สึกว่าหลายชุดนะทำที่ไทย and resilience. ก็คือว่า This เขาก็อยากจะช่วย costume กอง is ก็ a อยากจะช่วย testament นาง to งามแหละจะได้ไม่ต้องขน Nepal's เหมือน deep ว่าไม่ต้องขนเยอะอะไรอย่างเงี้ย values and traditions. เขาอยากช่วยให้ได้มากที่สุด หลายคนเขาก็เลยแบบว่าหลายนางงามหลายคนเขาก็มาทำที่ไทยดีกว่าอะไรเงี้ย Miss Grand Nepal. Miss Grand Netherlands. The color of smile. A lively, colorful design that will show the happiness of the Dutch people and Melissa herself. Everywhere อุ๊ย you ขาเล็กจัง go in the world and hear the Dutch people เนเธอร์แลนด์เธอ cheer เนเธอร์แลนด์ for มา their ไหมเนเธอร์แลนด์มาอยู่นะ The Dutch ปีนี้ are เนเธอร์แลนด์มา wearing อยู่ the นะ national color orange. This costume gives hope for a happy and cheering future. It brings a smile to everyone's face. Miss Grand Netherlands. Miss Grand Nicaragua. Nicaragua is sus dulces sabores. This ensemble pays tribute to the hard-working women who sell these delightful treats in the bustling market of Nicaragua. The bodice features patterns inspired by the swirl of caramel and coconut sweets. ชื่อน้องน้อยอุไรพรอีกแล้วนะเนี่ย Brightly colored candy ribbons cascade from the bust, mirroring the playful มายังไง streams มา of เครื่อง syrup often seen in local confectionaries. The head and back pieces are adorned with hand-painted candy made with the help of เมื่อวาน children อา from รีนาอยู่ rural ปะ communities. มาแต่รีฮันน่าเหรอ Every step เมื่อวานมี taken อารี in นา this มีใคร costume อ่ะ มี represents ลูคัส the เนี่ยไป journey ซัพพอร์ต of ใน the women ไปคอมเมนต์ซัพพอร์ต who ใน carry on เป็นหน้า the มาให้ใน tradition ขาย of ต้นไม้ creating เปิด and ไลฟ์ใน selling เฟซบุ๊ก these ขอบคุณนะ delectable ขอบคุณนะคะ treasures. Miss Grand Nicaragua. Miss Grand Nigeria. Neku palm tree. Nigeria's natural resources are abundant, จด particularly the palm tree, จ which ดหลวง holds เจ้ great significance in the Nigerian culture. It is not only a vital food source, but also symbolizes victory, peace, เธ fertility, อ and นาง growth. ทำดีแทบจะ It ทุกนี่เลย has นะ had a positive นางทำดีทุก impact ชาเลนจ์ on นางคือ Nigerian women นางเต็มอ่ะ as they have คือ been คือ able to เต็มที่กับ utilize ทุก palm ชาเลนจ์ oil ร้องเพลงนางก็ร้องดี and other palm อย่างอันเนี้ยนางก็ related พรีเซนต์จริงจังเลยนะ to support their families and generate income. จด The piece ฉัน embraces ชอบ and celebrates มันดูมี Nigeria's มันดู cultural heritage มัน and ดูมี the อาร์ตมีแบบ originality of Nigerian women. ดูมีแฟชั่นดูเป็นแฟชั่นก็ได้ Miss Grand Nigeria. สวัสดีค่ะจากเอธิโอเปียจ้าอารีนาเมื่อวานเธออยู่กาหน้าอยู่เลย
Women, wears power. the power in colors. เบื่อ The women throughout history, เบื่ออะไรแบบเนี้ย is เบื่อ like ที่แบ a บเขียน strong ในข้างหลัง warrior, อะไรเงี้ย have won great battles thanks to all their powers, but บางคนเผาจริ especially ง one, the ability to adapt and face the important ขอไปหมด and เลย different challenges of their หิวข้าว lives. Thanks to this power, can to be the protective green mother, the successful blue businesswoman, the faithful yellow partner, the beautiful woman ambassador, and the kind silver human being. She dies herself with it to achieve success and be an example of strength and perseverance for other women. Panama celebrates in Vietnam the power in every colors of the women who fight for equality, respect, and tolerance. Miss Grand Panama. Miss Grand Paraguay, son of Paraguay. It is inspired by the scorching sun of Paraguay, under which diligent farmers work with Guarani red soil each day, harvesting their crops to protect themselves from the sun. They wear the famous ชุดแบบนี้มันทำให้ตัวอ้วนน่ะ handcraft from Carande by local artisans. This costume is created ถ้าสมมติหลวง using เจ้ this traditional มงแล้ว weaving จะใส่ม technique. งยังไงใช่ Adored with crystal and gemstones in yellow and gold, used to elevate the image of our Guarani queen. Miss Grand หัวไม่ได้ลื่นค่ะ หัวโล้นไม่ได้ลื่น Miss Grand Peru. นี่ Chacuna. In the dialect Quechua, ผีเสื้อสวยอยู่นะ the blue butterfly represent the souls of past สวัสดีค่ะนานา generations and their essence through time as a อุ้ยเธอ reminder ผีเสื้อสวยอยู่นะ that beauty is a tradition. Just when we thought the end was coming, จดเปรู there is rebirth, จดเปรู and the caterpillar becomes สวย a สวย beautiful butterfly. เอ้ย Peru. เธอกลางปีกด้วย สวยด้วยนะเธอ ได้ ติดกิฟต์หยังหญิง ติดกิฟต์มันก็หนีบอันหนังหัวตัวเนาะ สวัสดีค่ะยูท็อปตัวจริง เวียดนามน่าจะอลังใช่ เวียดนามชาอีกปะนี่ก็ Miss ผิว Grand Philippines Festival Queen. It captures the essence of being a ให้ฟิลิปปิน festival ส์หรือ queen, เปล่ากดซาวให้ฟิลิปปินส์หรือเปล่า symbolizing the rich cultural heritage and celebration of festivals in the Philippines. The เนี่ย costume is a พอมันมี stunning ปีก display ๆมา of แล้วเหมือนกันอย่างเงี้ย มันก็ไปเทียบกับเปรู vibrant เอาจริงๆนะ and lively เปรูสวยก that ว่า instantly สง catches สาร the ฟิลิปปินส์อุต eye. ส่าห์ทำแบบว่า With ทำแบบ intricate details and elaborate embellishments, it showcases the artistry and craftsmanship of Filipino designers. From the grand headdress, adorned with feathers and jewels, to the flowing gown, with intricate patterns and vibrant hues. Every element of the costume is meticulously designed to create a mesmerizing visual spectacle. Miss Grand Philippines. Miss Grand Poland. The Crimson Elegance. By paying tribute to our traditions and heritage, the crimson color symbolizes passion, love for the country, and the courage of our people. The skirt is adorned with magnificent embroidery and lace, reflecting our rich culture and the artistic heritage. The roses that embellish the costume represent the beauty of our homeland, while the lace อันนี้สบายไปปะ adds elegance and class. This costume is a homage to Poland, its history, and contemporary elegance. During the presentation, it aims to convey our pride, passion, and the beauty of our country. Miss Grand Poland. Miss Grand Puerto Rico. The Chupacabras. The chupacabras in Puerto Rico ชูคาบราเป็นสัตว์ เป็นสัตว์ในตำนาน described as a reptile alien like form that feeds itself at the night from farmers' livestock
The first recorded ออกมา signs of มัน this จะออกมากินหมู creature กิน were in Puerto Rico, กินสัตว์กินไก่กินหมู where it ชาวบ้านตอนกลาง inhabits คืน and has become part of the local แต่ไม่เคย folklore. มีใครเห็นของจริง Its นะ name, El Chupacabras, has been attributed worldwide to Puerto Rican comedian Silverio Perez. Through the years, จด Puerto Rico the origin of this creature remains unknown, and despite all the efforts to see or capture it, it still remains a mystery. Miss Grand Puerto Rico. Miss Grand Romania. Wings of Freedom. The golden eagle is inspired in Romania's coat of arms, which represent the union of Romania dated on the 18th century. ใช่ Also, the aquila is the symbol of Latinity ส้มอย่าเพ้อ and เจ้อ the heraldic bird of the first นั่นดิ order, ทำไมมันปีกเยอะจังวะ ปีกไปแล้ว which 50-60 ประเทศ determination, the soaring toward great heights, power, grandeur มีปีกอีก on its อุ๊ย talon holds the ท่านี้เหมือนจะเก๋ insignia of sovereignty, แต่ก็ a ไม่เก๋ mace and a sword. Two elements that remind of the unifier of Romanian countries. เหมือนใบต้นแส Miss งจันทร์ Grand Romania. ไม่กดหน้า Miss Grand Russia. Royal. Romanov's Last Ball Ui, được is rồi, aฉันชอบอ national ยู่นะ costume that embodies Russian history. It pays homage to the lavish Romanov era, which met a tragic end in 1918. Beyond its visual allure, it serves ไม่สน as ใจอะไร a วะ meaningful ไอ้โทมัส reminder of Russia's intricate past. ไม่สน These ใจอะไรเลย costumes invite reflection on the dramatic events ใครก็ปีก that เหรอ shaped the nation's destiny, showcasing its imperial legacy and cultural richness. Romanov's Last Ball is a visual and emotional journey through history, preserving the beauty and intricate layers of Russia's rich cultural heritage. Miss Grand Russia. มองไม่เห็นนะโทมัส Miss Grand Seychelles. Evolution. The national costume of Miss Grand Seychelles embodies the profound essence of evolution, nature, and sustainability. The costume represents the transformation of the Seychelles รัสเซียสวยดีนะ generation จดดีไหม as they embrace the จดรัส perfect เซีย blend of tradition and จดรัสเซียด้วยดีกว่าชอบ modernity, youth, and wisdom. พูด The จริงๆไอ้สี handcraft เอาเหรอ patchwork design of the costumes beautifully showcase the essence of Seychelles' values in the world of fashion. This costume is a tribute to Seychelles' remarkable connection with nature, reflecting มีเรื่องเล่า Shania, profound admiration for the natural world. Miss Grand Seychelles. Miss Grand Singapore. Stop Hate. เกี่ยวปะ Blue Beauty. The costume has a story of how something which can be valued and treasured the เกี่ยวปะ most พี่ can be destroyed from hate. With lots of love and encouragement, we can make the flower bloom again. A true beauty like an orchid. National flower of Singapore. It portrays how underneath all the sadness, violence in the world, เปรูยังตาตึงอยู่เลย we still have hope. Stop hate and let's bloom a beauty. Miss Grand Singapore. Miss Grand South Africa. Sweetheart of the Matus Valley. Queen Nadi, mother of King Shaka, was a princess of the Malongo clan who was rejected and humiliated by her people for falling pregnant out of wedlock. Regardless of this, Nandi chose to forge her own path by defying social expectations while exuding fearlessness and an unwavering, unapologetic demeanor. Queen Nandi is a symbol of fortitude, love, and bravery. Her legacy continues to break down boundaries and still resonates with today's women who are navigating patriarchal environments and fighting to see
heard, and appreciated. Miss Grand South Africa. Miss Grand Spain. Aquila สเป Adalberti. นก็ปีก The Iberian แล้วก็เดี๋ยวไทยแลนด์ก็ปีกอีกค่ะ Aquila Adalberti is one of the rarest and most endangered birds in Spain. Celia wears a costume inspired by this unique species in Spain, honoring one of the most powerful raptors. This ensemble is a harmonious blend of craftsmanship and symbolism. Its distinctive white shoulders and practically golden plumage make the Iberian imperial eagle a symbol and icon of Spanish biodiversity. Miss Grand เขาไอ้นี่ดีอยู่นะพรีเซนต์ดีอยู่นะจดสเปนด้วย Miss เอาไว้ก่อน Grand Switzerland. Little Forest Fairy. This costume is inspired ไม่ by ผี a เสื้อก็นก Swiss bestseller for children, The Little Forest Fairy. In the book, Little Forest Fairy, Mila must protect the forest from the evil wizard. In search of help, she must overcome a raging river, a higher mountain, and a dangerous dragon. Through this costume, Marine wanted to highlight the importance of reading of the children as books, help build empathy, and face life challenges. Miss Grand Switzerland. Miss Grand Taiwan. Empress Dowager of the Great Qin. The Empress Dowager of the Great Qin was the earliest historical figure to be referred to as Empress Dowager. This entire ensemble is themed around the Empress Dowager of the Great Qin, featuring predominantly red and green colors, along with some embroidery and tassels in a Chinese style. The tailoring is also somewhat different from traditional hanfu, resembling modern formal attire, making it a fusion of modern and historical design. This outfit is also blessed and consecrated by the god of theater, Marshal Tiantu. Miss Grand Taiwan. Miss Grand Thailand. Golden Garuda. Garuda is one of the most known mystical creatures in Thailand. It is familiar and respected due to representing Thai government officials and royalty. The bronze Garuda statue, covered with gold and mirrors that inspired the costume, สวยอยู่นะสวยโอ้โหสวย one of the most famous tourist attractions in Bangkok. สวยมาก Our ปีก candidate สวยมาก can spread the wings attached to the bodysuit to show imperial power and unlimited freedom. Miss Grand Thailand. นั่งหัวเราะทำไมวะ Miss Grand Trinidad and Tobago. เหมือนปวดหลัง Island pool. Found in the waters, joining the islands ชุดสวย of Trinidad and Tobago is this treasure. Just off the island of ชุด Tobago สวยแต่ว่า is an island pool, พรีเซน a ต์ก็ natural, meter ก็ deep, พรีเซนต์ไม่แย่แต่ว่าก็ crystal ยัง clear แบบ pool with a sandy นิด bottom นึง in เนาะ the มีนิดนึง middle of the sea. มันไม่แบบ Created by an ฟิลมันไม่ offshore มา sandbar แต่ว่าก็ and ดี a แล้วแห steel ละ lagoon. นางก็ทำดีอยู่ It was likened to the จด transparency of Thailand an island by Princess Margaret when she spent her honeymoon there in 1962. ชุดพิมจิเหรอ The year of Trinidad ทำไมมีความรู้สึกว่าของพิมจิมันดูแบบ and so got its name. มันดูตระหง่านกว่าวะมัน Miss สวยกว่า Grand Trinidad and Tobago. อันเดียวกันเลยเหรอ Miss Grand Turkey. Ottoman Turkish henna kaftan dress. ของอะไรเป็น Turkish national costume. Women wear this traditional costume on special occasions such as weddings, henna nights, and engagement ceremonies. Henna night, which is one of the most entertaining celebration nights of the bride, is very common, especially in Turkish and Arab culture.
the henna night, which is among the most well-known traditions of the marriage process, also offers a spiritual night between the bride and her family. Miss Grand Turkey. อันเดียวกันเลยของพิมจิไม่จำไม่ได้ว่าของพิมจิรู้สึกว่าของพิมจิมันตั้งงานมากเลย The heart of Ukraine. The dress in which Yulia Klimenko stepped on the stage embodies the soul of brave Ukrainians. A heart hand embroidered with craftsmen is not just a symbol of love, but a symbol of courage and faith. It feels joy, pain, and belief. การูด้ามันต้องเป็นแบบอย่างเงี้ยถูกแล้วแต่ว่ามันแค่ยังไม่สมูทเฉยๆมันยังไม่ลงตัวฟิลด้วยฟิลเนี่ยสำคัญมากเลยการพรีเซนต์ถ้าเกิดฟิลแบบเป็นแบบเนี้ยแล้วแบบขยมเลยแต่หน้าเป็นมันก็เลยมันขัดนิดนึง That no matter what challenges we are facing, we always strive for the light. Miss Grand Ukraine. Miss Grand United Kingdom. London Tower Bridge. The UK's national costume, inspired by Dame Vivienne Westwood, elegantly mirrors the beauty of London's Tower Bridge.The blue and golden accents blend to reflect the city's history and innovation. This outfit pays homage to Westwood's avant-garde style, intertwining tradition and modernity, a living monument to her enduring influence. The blue hue symbolizes London skies and the River Thames, resonating with the bridge's serenity and strength.A bridge transcending time and uniting เราว้าวกันไปแล้วด้วยแหละตอนพิมจิคิดว่าปีกมอเตอร์เลยวัวมาก Miss Grand the United States of America The Rose Celebrate the beauty and meaning of American spirit with the United States Rose recognized since 1986 as the national flower of the U.S.Representing beauty, devotion, and the love of the country, people nationwide have cherished it for generations as a reminder of life, eternity, and national pride. Its beauty stands as a testament to the strength and devotion of the American spirit. This flower speaks the language of the heart to all Americans.Reminding us of our love for each other and our nation. Celebrate this timeless symbol that we hold dear and cherish its timeless beauty. Miss Grand, the United States of America. Miss Grand, U.S. Virgin Islands. Yellow Satyr Goddess. The national costume inspired by the national flower of the U.S. Virgin Islands. Yellow as a symbol of happiness and the island's laid-back and joyous atmosphere. Miss Grand U.S. Virgin Islands. มันโปรฮะGrand Uzbekistan. Simug Humu bird. The simug, also known as humu, is a legendary creature deeply ingrained in Uzbekistan's folklore and ชุดประจำชาติโหวตปะมันเป็นไปได้ไหมว่าหลายประเทศที่แบบโอ๊ยไม่ลงทุนอันนี้มาแบบเอามาก็แพ้โหวตเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเป็นไปได้ปะไม่แน่ใจนะว่าเขาโหวตหรือเปล่าAnd it's a symbol of purity and spirituality. 60-70 ประเทศเป็นปีกไปแล้วอ่ะ60 ประเทศที่เหลือเป็นปีกผีเสื้อปีกโน60 ประเทศที่เหลือเป็นปีกผีเสื้อ Focus on the mythical golden palette with touches of deep and vivid greens, symbolizing the Simug elegance and regal presence.
Miss Grand Uzbekistan ให้โคลัมเบียอเมริกาให้โคลัมเบีย Miss ค่ะ Grand Venezuela Protector of Muchima โหวต2 Protector of Muchima Land of many holy เดี๋ยว waters Goddess คิดอะไรวะ of this hidden gem in the Caribbean Sea protecting it with soul and honor The sea waves formed by crystal clear waters are the center of ขนาดนั้นเลยเหรอ attention of this piece accompanied by coral reefs that give colors and peace to the Muchima National Park in Venezuela, showing its beauty and calling on the population to take care of it. Miss Grand Venezuela. นี่ให้ไทยแลนด์เวเนกับไทยแลนด์นี่ให้อุ้ย Miss Grand Vietnam. Rising Dragon. Rising Dragon is inspired by the legend of children of the fairy and the ชุด dragon. เหรอหรือยังไงเอ่ย The origin of Vietnamese people are all brothers. Dragon in Vietnamese people's minds also a symbol of power, ขอบคุณค่ะ ascendancy, ขอบคุณบีม and ขอบคุณ aspiration มากๆจ้า about the enthusiasm and prosperity of the country. Rising Dragon cooperates with the traditional Ao Dai to show the pride in Vietnamese people's origin, solidarity, and love of peace. ทุลักทุเลมาก Is respecting the strong, resilient, undaunted Vietnamese อ่ะ women. พ่นไฟอีก Miss Grand Vietnam. หมุนอีก โอ้ยไฟไหม้หัว คนอยู่ไหน คนอยู่ไหน จดก็จดเวียดนามจดก็จดมันตุดจีนน่ะชุดเวียดนามมันตุดจีนน่ะเอาแค่ชุดข้างในอ่ะก็พอแล้วสวยแล้วแต่ก็จะเบาไปแหละเขาต้องการที่จะเล่นใหญ่ไงอันนี้จะว้าวกว่าสมมุติว่าหมุนออกมาใช่ป่ะเป็นมังกรพ่นไฟใช่ป่ะแล้วหมุนออกมาเป็นคนออกมาใช่ป่ะเป็นคนเดินออกมาแล้วก็เล่นริบบิ้นแบบเมื่อกี้เล่นริบบิ้นเสร็จปุ๊บแล้วก็ออกมาอีกรอบนึงแบบว่าแหวกออกมาจากตัวเป็นคนเป็นมิสเวียดนามจริงๆอ่ะแบบนั้นอ่ะจะกรี๊ดแบบคาดไม่ถึง All right, please give them a round of applause. นี่ให้เปรูกับไทยแลนด์ว่ะ And we're stunning indeed. เปรูสมูทกว่าให้เปรูดีกว่า แต่ไทยแลนด์ชุดสวยอ่ะ At 10 p.m. Vietnam time. Everyone, I would like to remind you, and it is very important to save your queen, that we have our Miss Popular Vote Award, and all of you need to help your favorite contestants to get closer to the crown and bring home the golden crown back home by voting on our website www.misgrandinternational.com. It is an easy way to help your girls to get into the top 10 on the grand final automatically. So please vote for your favorite queen. And ladies and gentlemen, at the next program that we have the preliminary competition on October 22nd and the grand final on October 25th. And those two events also being here at Puto Stadium, Ho Chi Minh City, Vietnam. And don't forget to follow us and push
the notification button on all of our social media pages of MGI so that you won't miss anything of Miss Grand International 2023. And ladies and Roberta gentlemen, สวย this is a live Vietnam of Miss Grand International 2023 National Costume Competition. Thank you guys for watching us tonight. Thank you guys so much. Now, I will leave you with this extravagant costumes for tonight. Again, I am Roberta Tamandong. And my name is Kun Lipapanon. Thank you and have a grand night. อะตอมอะตอมอะตอมเวียงอีกล่าสุดแขนหลุดแล้วนะคะ เวียดนามเป็นจบเร็วๆเนาะมันแบบว่ามันเป็นแบบเหมือนแบบกำลังจะถึงแล้วแบบจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเพราะอะไรไม่รู้ชุดด้วยมั้งภาพรวมของชุดมันไม่ค่อยแบบฟาดกันอย่างของไทยอย่างเงี้ยของชุดประจำชาติไทยเนี่ยโอ้ยตอนมิสแกรนด์ไทยแลนด์ฟาดฟันกันแบบสนุกเนาะจำได้เลยว่าแบบสนุกมากน่าพิเศษนะครับโรเบต้าเก่งใช่ค่ะโรเบต้าเก่งจริงๆเอาโรเบต้ามาทำดีหน้า Mr. Nawat is recognizing the president of Miss Grand International Organization. ไว้ตัดหนีก่อนเนี่ยจะไม่วีนหรอพรุ่งนี้แปะเคาน์เตอร์เพนพรุ่งนี้มีอะไรเอ่ยเดี๋ยวนะพรุ่งนี้มีแป๊บนึงนะครับพรุ่งนี้มีแพลนอะไรมีสเกดู Now, อะไร we'd like to call on Miss Teresa Chaibisun, our Vice President of Miss Grand International Organization. So please welcome Isabella Menin, Miss Grand International 2022. And Miss Fang Kim Yung, General Director of Sun Wang and National Director of Miss Grand Preliminary Vietnam. วันที่ 22วันอาทิตย์เช้าวันที่เช้าของอเมริกาเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เราจะไม่เจอกันนะคะเราจะเจอกันอีกทีวันอาทิตย์เนาะคืนวันอาทิตย์ก็จะเป็นพรีลิมนะคะเดี๋ยวไปเจอกันวันนี้มาดูปีนี้มาดูด้วยกันนะคะมาดูด้วยกันเนาะนี่ชอบแบบ MU 2015ดนตรีสดต้องเดี๋ยวนะชุดประจำชาติ 2015อันไหนวะจำไม่ได้ And มี next, น้ำตาลเหรอ so please welcome our sponsor, Mr. Tim Yung, Chief Operation Officer. Stay next. Next, we'd like to call on Mr. Nguyen Van Hung, CEO of BFP Joint Stock Company. Mrs. Ha Kiu Yang, Miss Vietnam 1992. Okay, ทีละคน one by one. So please welcome our next. แล้วมันจะซื้อตั๋วไม่ซื้อค่ะไม่ไปไมอามี่เฉยไปหาแอนเฉยแต่ไม่ได้ไปเอลซัลวาดอร์ปีแนทเหรอเธอมานี่จะเอาให้ดูมันจะนี่ไหมวะมันจะมันจะอนาจารไหมวะโอ้ยแป๊บนึงสิหมานี่แล้วหมามากดดันแล้วเนี่ยเธอถ้าเอานมมาเปิดมันจะอนาจารไหมวะแป๊บนึงนะพี่จาอ๋อตั๋วดูพรีลิมหรอยังไม่ได้ซื้อเลยจริงๆอ่ะตั๋วพรีลิมอ่ะเรา
ดูก่อนถ้าเกิดมันไม่มีลิงก์หรืออะไรจริงๆก็คงต้องซื้อแต่ทีเนี้ยเราจะดูก่อนว่าถ้าเราซื้อแล้วเราจะก็คงอันนี้ไม่ได้เนาะสตรีมไม่ได้คงไปสตรีมในนั้นอะใน Discord นะรอบพรีลิมของ Miss Universe เพราะว่าทุกปีอะแทบทุกปีก็มีให้ซื้อตั๋วซื้ออะไรพอสุดท้ายปุ๊บก็แบบมาถ่ายทอดสดกันยิ่งกว่าเหมือนเดิมนี่ก็งงเหมือนกันแต่ว่าเราก็เอาจริงๆเราก็ซื้อมันไม่แพงเนาะซื้อไม่เท่าไหร่เองก็ถือว่าอุดหนุนใหญ่เดี๋ยวโดนบล็อกโอเคเอาให้ดูรูปก็ได้ดูรูปแม้ว่าไทยจะยังไงไทยท็อป15มีโอกาสท็อป10แต่ว่าให้20ไว้ก่อนแต่ว่าชุดน่าจะเข้าลึกชุดไทยอ่ะแล้วนี่เราซื้อมาใช่ปะเราซื้อนมมาปุ๊บอีปีโป้เห็นอีปีโป้ซื้อตามเมียไปกระติปีต้องปิดจุกนะโดนไหมวะนี่อันเนี้ยของเราแล้วทีเนี้ยของปีโป้ก็ปีโป้สั่งตามเลยจ้านี่ของปีโป้เนียนไหมเธอแล้วคือกระเทยสั่งนมมาแบบสั่งนมมาเพื่อแบบว่าใส่นั่งคุยโทรศัพท์กันอย่างเงี้ยงงมากผัวไม่ได้ถามผัวเข้ามาในห้องแล้วผัวเจอกล่องผัวก็มาเปิดดูเห็นนมผัวบอก what the fuck อย่างเงี้ยนี่ก็ทำเป็นแบบไม่สนใจไม่ใช่ไม่ค่ะนมปีโป้เป็นขนมครกไม่ใช่นมผ่านนะจ๊ะเป็นนมกินฮอร์โมนนมขนมครกอยากได้ละสิเธอเลิศฉันบอกเลยเลิศแต่ว่ามันใส่ยากมันใส่แล้วมันแบบมันกลัวขาดด้วยแหละกลัวมันขาดเนาะเราทะนุถนอมแต่ว่าใส่ปุ๊บทุกอย่างพอใส่พอดีนะใส่ปุ๊บพอดีเรารู้สึกว่าแบบธรรมะทะแมงอ่ะเราไม่พอใส่ไปแล้วมันไม่กังวลแต่ว่าถ้าใส่นานมันจะหายใจไม่ได้เพราะว่าคอมันรัดเราจะต้องตัดแล้วก็ให้คอมันยืดออกนิดนึงนะคะโลกอยู่ยากอยากใส่บ้างเอาเนี่ยค่ะแต่หน้าเนียนกว่าแล้วหนูจ๋าหนูจะเปิดหลีหูทำไมล่ะเขาพูดเรื่องนมแล้วจะเปิดหลีหูเธอหลีหูก็มีของหลีหูก็มีแบบว่าสวมเข้าไปปุ๊บเราก็ใส่กางเกงใช่ปะพอเราใส่กางเกงปุ๊บมันก็จะไม่เห็นรอยต่อทีเนี้ยเวลาผู้ชายถามแบบแคซีอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ยกขึ้นเลยแล้วก็มันก็จะเห็นแล้วมันจะมีรูเข้าไปแล้วก็ทำเนี่ยแล้วเนียนทุกคนคิดยังไงกับอุ้มตัวแทนไทยแลนด์คะวันนี้อุ้มทำโอเควันนี้อุ้มทำได้โอเคแต่ว่าฟิลอะฟิลยังฟิสิกอลดีแล้วดีแบบมันอย่างนี้ดีมันเหมือนแบบการูด้าดีแต่ว่าฟิลนางแบบไม่ได้อะการูด้ามันต้องดูแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบพิมจิอะเลิศทรงกลมหรือหยดน้ำหลีหูไม่ใช่มันไม่มีทรงนะโอมไปทำสิแต่แฟนจะเลิกไปเอาชายอื่นไหมไม่รู้นะไม่ทำค่ะทำไมมีอันนี้มีให้ใส่อยู่เก๊กอยากได้ไหมเดี๋ยวซื้อให้เก๊กอยากได้ไหมเดี๋ยวซื้อให้อะไรวะได้โอกาสไปเจิมในวันที่ยังค่ะยังไม่ได้เจิมเลยเดี๋ยวก่อน
รอวันนี้ง่วง รอวันนี้นอนไม่แน่ว่าวันนี้นอนก่อนแล้วก็เดี๋ยวตื่นมาแล้วค่อยไปเจอกันใน Discord แล้วก็นั่นแหละน่าจะแต่งตอนนั้นเดี๋ยวดูผัวถ้าผัวอยู่ก็ไม่ค่อยแบบเข้าใจป่ะเราก็เกรงใจเราก็ไม่กล้าแบบอุ้ยแต่งหญิงเต็มสตรีมเป็นแบบว่ามีนมมีหลีหูมีผมขนาดนี้ ก็เกรงใจเขาอยู่ ก็รอให้เขาไปทำงานก่อนแล้วค่อยเล่นเหมือนปวดหลังเอ้ามาหายไปไหนละเธอจะบอกอะไรดูนี่นะนี่นะคิดดูดิมานั่งกดดันเงี้ยฉันก็แบบแล้วจะชอบมาตอนเวลากูไลฟ์ตลอดเลยงงมากวันนี้มีเกมใหม่มาลูคัสเอามาให้เล่นลูคัสเอาเกมใหม่มาให้ก็เลยว่าจะลองเล่นดูแต่ว่าเดี๋ยวก่อนหลังว่าจะไปละ ไปเล่นใน Discord นั่นแหละหลังจากเสร็จอันนี้แนวใหม่ลงไหมเวเนคนกรีดเยอะมากมันเป็นอันนี้หรือเปล่าเป็นซาวหรือเปล่าคะนี่ก็งงว่ากรีดทำไมไม่ได้อันนี้ขนาดไหนนางเอาชุดไม่อยู่นะแม่ใช่ค่ะดูแล้วรู้ว่าหนักกำมันยิ้มกว้างเกินเหตุนางจะยิ้มกบเกลื่อนในอุ้มอ่ะขี้จะแตกแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวพาหมาไปฉี่ไปขี้ก่อนนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเมาส์มอยกันมันถึงว่าจะเป็นแป๊บเดียวแบบเร่งรีบแต่ว่าก็เดี๋ยววันพรีลิมเดี๋ยวจะมาก่อนเวลาเนาะมานั่งคุยกันก่อนว่าอะไรยังไงจะได้เป็นเรื่องเป็นราวนิดนึงจะได้ไม่รีบมารีบไปนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามา คุยกันนะแล้วก็พูดอะไรไม่ทำให้ใครไม่สบายใจก็ขอโทษด้วยนะคะไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะจ๊ะก็วันนี้ไปแล้วใครที่จะไปต่อใน Discord ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะใน Discord ฝันดีทุกคนนะคะบ๊ายบายเกมนี้เป็นแนวพัซเซิล